Nongeye kuguha ikaze ukomeje kubana natwe mu makuru yacu mu biganiro ndetse n'izindi gahunda zose zitandukanye. Reka nizere ko subscribe mwamaze kuyikora bityo amakuru yacu buhamya ibiganiro n'izindi gahunda zose tubategurira bageraho mbere y'abandi. Mwarakoze cyane kubana natwe. Mu iki gitondo turamukiye ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya CONGO. Ati turabizi neza yuko abagande bafasha M23. Uyu mugabo bamwita Kamerhe. Umwe mu bagabo basonde cyangwa se bunze mu ryaye rivugwa n'abagabo batandukanye ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya CONGO yuko ibihugu bibiri u Rwanda n'igihugu cya Uganda bose ngo bashyigikiye M23. Ariyo mpamvu uyu mutwe usya utanditse ku buryo urugamba bakomeje guhuriramo rwananiranye ku gisirikare cya CONGO. Ntabwo ibingibi byagiye kubura umubano mubi hagati y'igihugu cya Uganda ndetse na Repubulika Iharanira Demokarasi ya CONGO. U Rwanda rwo rwariyakiriye rwavuze yuko ibi bizavugwa ibitangazamakuru bikandika amahanga byemera kabyemera gutyo, ariko u Rwanda kumbi bizarwo rugakomeza gucunga umutekano ndetse no kwita ku busugire bw'igihugu cy'u Rwanda. Bati Repubulika Iharanira Demokarasi ya CONGO nibaramuka bamaze kubona mu mboni yabo yuko bafite inshingano zikomeye zo kwita ku mahoro no gucunga umutekano cyangwa se gukemura ibibazo byananiranye muri ubu burasirazuba bw'iki gihugu, nta kibazo u Rwanda ruzaba rwiteguye kandi buri musanzu ukenewe uwo ari wo wose ku kiguzi cyari cyo cyose u Rwanda ruzawutanga. Ibi CONGO ntabwo bikozwa. Buri muntu wese ushaka iturufu ikomeye cyane imbere y'abaturage ba Kinshasa bo kuba yaba umutegetsi wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya CONGO, igikangisha afite n'u Rwanda no kubabwira yuko azabakiza u Rwanda, no kubabwira yuko akakiziritse ku muhoro we avuga yuko azagaca byanga byakunda. Twageze ku burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya CONGO, nituva kuri ibi turi bwubura amaso turebe ku nkongi y'umuriro ugurumana cyane ahakorera komisiyo y'amatora ku butaka bwa CONGO yahiga kongoka. None ntago byaba rukujijisha ngo ejo dite twumva amakuru avuga yuko amatora ku butaka bwa CONGO asubitswe. Tshisekedi benshi bari kumushinja ibingibi, bari kuvuga yuko ngo ari ibintu bitandukanye by'ibimenyetso byagiye bigaragara yuko uno mugabo adashaka yuko aya matora yaba n'amatora kugira ngo abe yabona manda ya kabiri yo gutegeka igihugu cya CONGO, ariko ngo akabona ibintu bimugoye cyane cyangwa se bimukomereye ku buryo aka kanya atazi niba hari aho kumenera. Moise Katumbi aramurya insataburenge, yewe rimwe na rimwe anamucaka bugaragaza yuko afite imbaraga zirutize, bityo yuko amatora y'aka kanya none atazamworohera na kera na kare, nk'uko buri muntu wese yatekerezaga yuko ashobora kuzegukana manda ya kabiri yo gutegeka igihugu cya CONGO Kinshasa mu buryo bworoshye. Duhera ahangaha ngo ikaze nanone muri amakuru yacu kandi yanyu. Minisitiri w'ubukungu bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya CONGO, uyu mugabo bamwita Kamerhe, yatangaje yuko ubutegetsi bw'igihugu cye buzi neza yuko abanyarwanda n'abagande bafashe umutwe witwaje intwaro wa M23. Kamerhe yabitangarije mu mujyi wa Goma neza hafi y'u Rwanda ni kuri uyu wa mbere Ukuboza 2023, ubwo yarari mu bikorwa byo kwamamaza umukandida Perezida Felix Tshisekedi Chilombo wifuza kuyobora manda ya kabiri ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya CONGO. Mu byo uyu muyobozi yabwiye abatuye i Goma harimo yuko ubutegetsi bwa Tshisekedi buhangarikishijwe n'intambara iri kubera mu burasirazuba bw'iki gihugu, ariko yuko ateganya kwitsinda mu gihe yatorwa cyangwa se ngo niyongera agahabwa manda ya kabiri. Nyine arateganya yuko iyi ntambara ngo yahita ayirangiza. Injijuke cyangwa se impuguke z'abarebera kuri ibijyanye n'ubu butegetsi bw'uno umugabo washinjwe akaniyemerera akanagaragaza yuko ubushobozi ntabwo afite nyine mu gukemura ibibazo, yiyambaje abandi ku rutuko imyanzuro yariyo yashyirwa mu bikorwa. Benshi rwose babona mu mbonererwamo yuko uyu mugabo ntacyo ashoboye, na Major Wiringoma aherutse kuvuga yuko ngo ntataniye n'igitamuga, na cyane yuko ngo uburyo bwonyine agira bwo gukemura ibibazo bye ari ukwitwaza abandi no kwitabaza abandi. Nyine nta mwanzuro we ashyiraho nk'umukuru w'igihugu ngo arebe ibibazo byakemuka. Murabyibuka operasiyo yigeze gushyira mu burasirazuba ni operasiyo idasanzwe, ariko rwose nabyo ngo nta kintu byigeze bitanga ku butaka bwa CONGO. Umutekano ngo warakomeje uradogera. None aba bagabo bari kuvuga yuko ngo yongeye agatorwa ngo aribwo yatsindiye intambara. Bati wananijwe n'iki kuba wayitsinda kuri manda ya mbere? None ko ibikoresho byose amafaranga warayahawe byaraguzwe. Jean Pierre Bemba, umugabo wagiye utaravugaga rumwe n'ubutegetsi bwa Kinshasa, yashyizeho agandukira Kinshasa, ariko nabyo ibintu biranga. None uti nongera ugatorwa kuri manda ya kabiri nibwo uzatsinda intambara gute? Biciye muri nzira. Uno mugabo yagize ati ndagira ngo mbwire abavandimwe b'abanyarwanda n'abaganda bihishe inyuma ya M23 yuko dushaka amahoro. Ndabizi yuko abagande ndetse nabo baduteye, tugomba rero kuvuga ibintu bikumvikana. Abagande bari gufasha izi nyeshyamba za M23. Kamerhe rero yakomeje agira ati mwaraduteye, ariko mumenye yuko Wazalendo na FARDC ari inyuma
wazalendo na FARDC ari inyuma ya perezida Felix Tshisekedi kugeza igihe tuzabohorera Kivu y'amajyaruguru. Bari kuvuga ko byanga byakunda ngo bizakunda. Uyu muyobozi rero yaraherutse kugaragaza yuko abona Uganda ifite uruhare mu ntambara ya M23 ndetse n'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo hamwe n'imitwe yitwaje intwaro irimo ya FDLR, abacancuro ndetse n'abazungu n'ihuriro ry'urubyiruko rw'iyisi wazalendo. Icyo gihe rero kandi hari ku itariki ya 10 Ugushyingo 2023 ubwo yarari mu nama ya Saudi Arabia ndetse na Afrika muri Riyadh, asaba rero ibihugu byayitabiriye gukoresha ijambo bifite ku Rwanda ndetse n'igihugu cya Uganda kugira ngo amahoro agaruke mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ariko perezida wa M23 uyu bamwita Bertrand Bisimwa ku itariki ya 18 Ugushyingo ubwo yarari mu kiganiro n'abanyamakuru hanga hari mu gace ka Bunagana yatangaje yuko u Rwanda n'igihugu cya Uganda bidafasha uyu mutwe witwaje intwaro, ahamya yuko bibaye bibufasha perezida Tshisekedi yava ku butegetsi rwose mu gihe kitarenze ku mezi abiri. Ati u Rwanda n'Ubuganda mwiyizi ku bijyanye n'intambara, ku bijyanye na politike yabyo aba badufashije rwose amezi abiri yonyine twaba twicaye muri State House Kinshasa. Bisimwa yagize ati perezida Museveni abaye ari kumwe na M23 ndetse kimwe na perezida Paul Kagame muzi aho bageze ubwo bari bari kumwe na AFDL aha ni mu 1997. Muratekereza yuko mu karere hari ingabo zahangana n'izi ngabo ebyiri? Ati ntazo rwose. Ese muratekereza yuko ubu tuba tukiri aha turi ubu aka kanya cyangwa se hano nyine turi kugenda turwanira babaye bari kumwe natwe n'abacisekedi amezi rwose abiri ngo abe yavuye ku butegetsi byaba byarangiye, kubera yuko urugendo rwo kujya Kinshasa nirwatwara n'amezi abiri rwose ibi byaba byarangiye twabashyize ku musozo. Leta y'u Rwanda ku ruhande rwayo irahakana uruhare ishinjwa mu ntambara ibera mu butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, igasobanura yuko nta nyungu yaba ifitemo. Ya Uganda yo ivuga yuko abanyekongo bayishinja gukorana na M23 batazi icyo bashakira uburasirazuba bw'igihugu bwugarijwe n'umutekano muke cyane. Abaturage bose b'Kinshasa bamaze kubonera mu mboni yabo yuko nta mutegetsi n'uyu n'umwe ku butaka bwa Kongo ufite ubushobozi bwo kongera kugarurira amahoro iki gihugu cyabo. Tshisekedi ubwe yagiye agaragaza yuko ubushobozi asigaranye ari ubwo kwiyambaza amahanga, atamwumva ibintu bigakomeza bikadogera. Yewe mu kwiyamamaza kwe ntababwira ikintu azongera kubamarira cyangwa se icyaza bagezeho ku butaka bwa Kongo. Domaine y'ubukungu yaradogereye, amashuri mwarabibonye barakigira mu biteyiteye, barakigira rwose muri nyakatsi, imihanda biragoye cyane. Umusirikare wa Uganda uyoboye abasirikare bari kurwanya ADF aherutse kwigaragariza yuko nabwo bikigoye, bitwaje imashini yo kugenda kubura ahantu bagomba kunyura, ariko nabyo ngo biragoye. Muri makeya ushatse gusesengura ngo urebe Tshisekedi yamariye iki bene igihugu ba Kongo, ndaguhamiriza ukuri yuko ushobora kubura n'iki na kimwe. Abanyekongo benshi baratekiye, benshi bishwe n'igisirikare cya Kongo kuri izi ndege nshyashya yagiye agura yuko avuga yuko aziguriye urugamba, ariko byaranze nta kintu n'iki na gito. Yewe ushobora no kubura icyo twakita akangana ururo. Uyu mutegetsi uri ku butegetsi bwa Kongo muri manda ya mbere yaba yaramaniye bene igihugu ba Kongo. Uburyo bwonyine impuguke zibona yuko aka kanya asigaranye bwo kuba yakongera kiguhana amatora ku butaka bwa Kongo no gukoresha baringa cyangwa se agakoresha uburyo bwose bwo kwiba amajwi ubwo abakandida bahanganye cyangwa se abagabo bahanganye muri aka kanya bakaba ibyabo byaburizwamo. Ni nacyo abantu benshi biteze ku butaka bwa Kongo, ari nayo mpamvu Kiliziya Katolika ku butaka bwa Kongo Episkopi yakomeje kwivugira yuko byanga byakunda hazaba imvururu kandi zikomeye zitazanigera zihagarikwa n'undi muntu uwo ari wese hano ku butaka bwa Kongo. Bibuze kurangira gute? Ihema ryacu na n'ubu riracyari kuri aya mashyamba ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. M23 irasohora amatangazo y'impuruza avuga yuko abatutsi bari kwicwa kandi nabi ku butaka bwa Kongo. Ibi ngibi ntabwo ari ukwijira kuko n'amashusho arakwirakwira ku mbuga nkoranyambaga bagirirwa nabi, batwikirwaho amapine, batirwa ibyuma n'ibindi bibi cyane. Yicara ubuzu, inzu zabo ziratwikwa, insengero basengeramo nazo zirarimburwa. Igihamye yuko nyine ibi byose bigukorerwa kandi bigakorerwa mu maso y'ubutegetsi bwa Kinshasa. Ikibabaje nuko ngo n'amahanga birebera akaruca karumira ntagire ikintu gito yavuga kubijyanye no kongera kugarura amahoro ku butaka bwa Kongo. Niturava ngaha tutaramenya uko birangiye cyangwa se kuko kuri tariki ya 20 z'Ukuboza 2023
ninde ugomba gutegeka iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo? Ni igihugu tutazi ibindi bice byacyo hirya no hino uko bimeze, gusa ariko tuza aka kanya ibibera Kinshasa, tukamenya n'ibibera mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, yewe tukamenya n'ibiri muri Kivu y'Amajyepfo. Ibingi byose biraturuka ku mabwiriza atangwa n'igisirikare Kinshasa, akaza akavana Lubumbashi, ubundi yose akaza agahurira Goma, ibintu bikanigana ariko ntihagire igikemuka, byarangira bigasoreza muri Kivu y'Amajyepfo, ahubwo imitwe itandukanye yiyemeza kwirwanaho nyuma y'uko igisirikare cya FARDC kiba cyagaragaje yuko nta kintu gito bazabafasha kubijyanye n'imibereho yabo myiza, ndetse no kubakiza urugomo rw'inyeshyamba zikomeza kugenda zisoroma amagara y'abana babo, abagore ndetse n'imitungo yabo. Ubwo byinshi bikomeza kugenda bijya imbere ku butaka bwa Kongo, byose mukomeza kubyumva muciye ahangaha. Munyemerere ngaruke mu kanya, turabakunda, mudukorere subscribe kugira ngo amakuru yacu, ubuhamya, ibiganiro byose bijye bibageraho mbere y'abandi.